Ji bo te hesekê. Ne bawerim êdî wê kes bêje ez rext û fîşeka li bejna xwe dipêçim û tivingê bi destê xwe hildigirim ji bilî keç û xortên te. Di dîroka 26 ê Çileya sala 2015 cara yekemîn çeteyên DAIŞ'ê û pîlanê dewleta Tirk ya dagirker li Kobanê ya berxwedêr hat şikenandin. Bêguman ev berxwedan û ev şikenandina hanê piştî Berxwedaniyeke bêhempa ji alî hêzên parastinê her wiha li kêleka wê xelkên li Kobanê jiyan dikin wan bi xwe alîkariya hêzên me kirin, dest bi dest karîbûn ku li pêşiya hêza ku herî cîhanê bi tevahî dixe xeteriyê de li pêşiya wê bisekine. Di eynî dîrokê de di eynî 26 ê meha Çileyê sala 2022 yan li bajarê Hesekê dîsa li girtîgeha Xiwêran Eynî gav hat avêtin ku çeteyên DAIŞ'ê û pîlanên dewleta Tirk ya dagirker hat şikenandin. Ji xwe piştî wê rast rojeke pir pîroz hat ku tê de hat elankirin ji aliyê Qesedê ve ev roja hanê tê de hat elankirin ku çeteyên DAIŞ'ê hat şikenandin û ew girtîgeh bi tevahî hat rizgarkirin. Lê ev yeka hanê nayê wateya ku Xemsariyeke çêbibe. Ji xwe li kêleka wê niha xelkê navçeya Dirbêsiyê derdikevin xwe diparêzin û miletê xwe jî û xaka xwe jî diparêzin. Em bi hev re li axaftinê wan tiştê ku ew bi xwe tînin ser ziman em ê bê guman guhdarî bikin. Niha jî em li cim grûpekê ne de em bi hev re nas bikin çi dibêjin û çawa parastinê dikin. Mêraniya şer jî ne ji bo her mêrayî. Dema te xweş be. Ehlên. أنت من المكون العربي. إيه طبعا. فينا بالبداية نعرف اسمك من وين أنت وليش طلعتي لحتى تحمي؟ تمام اسمي كفاح خليل أفندي من مدينة الدرباسية إعزاز جبهري. هالهجمة اللا إنسانية على الحسكة من ناحية من السجن، يعني أهل الحسكة كلها شنططت وتبهدلت. يعني نحن واجب علينا، يعني واجب إنساني نحمي بلدنا ونحمي وطننا ونحمي ناموسنا ونحمي أولادنا. ما بيطلع شيء بإيدنا طبعا، بهمة الشباب وبهمة يبكي بهمة قصدي. هون اتفقنا مع بعض، عملنا جفين مع بعض، نطلع كل يوم شخص اثنين ثلاثة. يعني ندائك لكل أهل درباسية، يعني نحن بنعرف بهذا الوقت الحساس يمكن يكون في أكثر من شخصية أو أكثر من مرتزق عم بيعيشوا بين أراضينا ببيوتنا وغير هذا الشيء كمان. ندائك بالأخص لأهالي الدرباسية أنه يطلعوا يحموا حالهم، يحموا أرضهم ويحموا أولادهم من هذا الخطر. أنا كلمة واحدة بحكيها، يعني البلد كلياته بأعلى صوتي، اللي بلدنا ناموسنا، اللي بيحافظ على ناموس بناته في البيت بيحافظ على بلده. وبنصح كل أمهات البلد وكل أم شهيد وكل شخص وكل طفل لا يجوا على الحواجز، بس قدام بابهم يعملوا شاي، يعملوا قهوة، يشعلوا ضوء، سلاحهم جاهزين معهم. نحمي بلدنا. مناوبة اليوم، هذا اليوم من اليوم، يعني دول العالم كلياتها عم تحكي بكلمة قصدي، عم تحمي بكلمة يبكي. فعلا أدى، فعلا أبطالنا وشهدائنا بيستاهلوا، بيستاهلوا نحط دمنا قدامهم. وأنا وحدة منهم، مع إنه الكون تبعي أصلي طياوي، بس فعلا يوم بقول بخوينا شهيد بحكيها من صميم قلبي، وما حشي إلي ابن شهيد كمان. خط اللي ما كمله ابني بدي أكمله أنا. شكرا كثير. بالأكيد نحن بنقدر هذا التعب يلي أنتم عم تتعبوه، بالأخص بهاي الأيام يلي كلنا بنعرف إنه في برد كثير. شكرا كثير والله يكون معكم. والله تسلمي، الله يسلمك. وبعيد بوجه نداء يا كل أهل الدرباسية، اطلعوا، لا تتخبوا في بيوتكم، شبابكم نسوانكم، حافظوا على بلدكم. هي اليوم بلد بلدنا اليوم، إذا ما نعطيها ما بتعطوا دم، بس عطوها قوتكم، عطوا شهادتكم، عطوا القوة تبعكم. وقفنا الدنيا شتاء، امنا بالله، ما في حوالينا الدواليب، ما في شيء. عندك هلا هون هي البلديه يوميا بتيجي البلديه بتعمل تنظيفات لهالشتلات هدول، نحن بننظفهم، هم نحمي بلدنا وهم نساعد البلديه. شلنا الخشبات اليابسانه شعلناها، عم ندفي حالنا. شكرا كثير. الله يسلمك وتسلمي على هالجيه، وممنونه منكم. وبيجي ابو بيجي ابو بيجي ابو. شكرا كثير. اهلا وسهلا. مرحبا. اهلا وسهلا. تشاوي. باش صابن سچاوي. حالي ويا روشا وتشاوي. خدي روشا ما تدبين باش ام هزا جولين اريفان دركبن نوب ام حارسية دكن ام برسنا باجير دكن ومهربات دركبن ودويا دوياتي ما سكتن يقدروا يكتي وتام اقري ما فيكتي جبو ملتي خو اب ايرو زيدي اسبوع ما ام دركتن. Em ji bo miletê me û ji bo bajarê me em giş derkevin parastinê dikin. Ji bo van çeta û van çîkana em derkevin yanî giştik em hariziya xwe dikin û em gişt xwe ji miletê xwe re û em ne radikevin û ji bajarê xwe re û giş dijminayê me pir in çete pir bûne reviyane ji zala Hesekê em giş bo wan em derketin em em ev tiştê em em dikin. Belê ji bona xelkê herêmê tu çi dibêji? Rîsala te, nameya te ji bona xelkên ku hîna belkî têkiliyên xwe herî bêtir li ser hêzan dikin. Na li kêleka wê hûn jî derkevin parastinê bikin. Tu ji bo vê yekê çi dibêje? Xwedê heya tiştê ji me tê em ê bikin. Em em hazir in ji miletê xwe re. Ew çi dixwazin em hazir in. Em ê pêş wan bisekin, em ê li kêleka wan bisekin. Tiştê ji me bê seleha xwe em ê rajênê, berê me ku vekir em ê herin. Ji bo miletê me û ji bo şabê me û ji bo kurdê me em ê giş em hazir in anî. Xwedê anî em şev û ro em derkevin. Gelek spas qewet bi ser çavê. Bînerên hêja jineke ciwan li cem me ye em jê jî nas bikin. Çima derketî parastinê dike her wiha nameya wê ji bona tevahiya ciwanan û xelkê navçeyê. Dema te xweş be. Ser çava. Tu çawa yî? Sax bî spas. Navê te çi ye? Diyana. Tu ji Dirbêsiyê bi xwe yî? E rast. Tu çima derketî parastinê? Ji ber ku em wek jinê ciwan em pêşengtiyê ji miletê xwe re dikin, parastina miletê xwe dikin. Wek hûn dizanin bûyerê Golhesekê çêbûye. Gelek şaneyên wan belav bûne. Em jî parastina bajarê xwe dikin ji bo yanî çi bê ser piyê me em jî pê rabin û em bang dikin hemû gelê xwe jî ku ew jî rabin parastina bajarê me ye ji bo me ye ji bo xelkê me ye ji bo rehetiya me ye ku zarokê me bê tirs derkevin kolana dayikê me bê tirs derkevin kolana heta ku ew şaneyana bên bidawîkirin û bên girtin. Ji bona kesê ku belkî di vî alî de ne baldar bin, belkî hîna baş negihaştin wê asta ku zanibin parastin tişta herî giring e, taybet dema me yî niha de. Ji bona wan kesa çi dibêje? Di alî baldariyê de, di alî ku şopandinê ew jî bikin? Wek hûn dizanin hevalno em di şoreşekê de ne, şoreşa me bi dawî nebûye. Divê ku em ser piya bin, em şiyar bin. Dijminê me ne xuya yî, dijminê me ne tenê dewleta Tirk tenê ye. Derdora me giş dijminê dijminê gelê Kurd in, dijminê em bêjin gelê Rojhilat û Bakur û Sûriyê ne. Heya ji me bên parastina xwe bikin ji ber ku şoreşa me bi dawî nebûye, serxwebûna me hîn elan nebûye û em karin bêjin çete mumkin ey cî derdora me de bin. Ji bo ku em baldar nêzîk bibin em jî bang dikin hemû gelê xwe ku rabin parastina xwe bikin. Ev tişt ji bo me ye. Gelekî spas em serkeftinê ji we dixwazin. Ser çava hevala ser çava. Wijdan heye ku bê wijdana bê deng bike. Encex dilê ji pola di qefesa sînga mêrxasên wekî we bicî bibe. Nayê gotin kes bêje em hene heta ku win hene. Dema te xweş be. Dema we xweş ser çava. Tu çawa yî roja te çi ye? Wela em baş in spas. Wela em baş in. Hûn baş in em baş in. Em jî baş in gelekî spas. Ya bo destpêkê em nas bikin tu kî yê, tu ji ku derê, çima derketî di parastinê dike? Wela em em jî weke hêza civakê, hêza parastina civakê ji bo ewlekariya vî bajarî bi taybet gund û bajarê me ji xwe tu hûn dizanin yanî dinya jî tev dizane ew bûyera Golhesekê qewimî Ev çetane ku îro hêrîşî ser herêmê me dikin, em jî weke ewlekarî ji bo parastina vê civaka me, miletê me, her kes rabûyî ser piya, em jî weke hêzên parastina civakê, hêzên cewherî, em jî dixwazin em vî bajarî biparêzin, gundê xwe biparêzin, nirxê xwe biparêzin, civaka xwe biparêzin û çê arkê ku tên ser me jî em hazir û amade ne ji bo vê civakê. Yanî hûn dizanin ev çetana. Îro hêrîşî gund û bajarê me dikin, dixwazin vê aramiya me têk bibin û em jî bi hemû emkanê xwe hevalê xwe em derdixin dewriya, em jî ji bona ku em parastina vî bajarî bikin û çi ji me tê xwestin jî em hazir û amade ne ji bo vê civaka xwe. Gelekî spas ya bo serkeftin bi ji te re qewet be. Serkeftin ji bo hemû gelê me û em jî we spas dikin me dengê xwe gihand her kesî, em jî ban dikin her kes bera şiyar bê. Her kes bera ranekeve, çi gund çi bajar her kes li ser piya be. Em jî ji bo em axa xwe biparêzin, welatê xwe biparêzin, miletê xwe biparêzin ji van êrîşên çeta ku ev aramiya me têk neçe. Gelekî spas. Sax be, spas ji bo we jî, mala we ava, spas, sax be. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Sax be, sax be wan. Navê te çi ye? Her wiha tu çima derketî parastinê dikî? Navê min Foza Emer bajarê Dirbêsiyê. Bi rastî îro ev karê wek parastin ji me hemûya tê xwestin. Ji ber îro em bajarê xwe diparêzin, em malê xwe diparêzin, em zarokê xwe diparêzin, em heval û hogirê xwe diparêzin îro ji me hemûya tê xwestin. Wek parastina cewherî, wek kongra sta îro Em her kes rabûn bajarê xwe biparêzin ku xwedî li hevalê xwe û bajarê xwe derkevin. Belê, banga we çi? Yanî em dibînin di vê sermahanê de ku bi rastî distê me ew bi xwe qeşa digire. Belkî bûyî nîv saet em derketine. Lê hûn bi saeta parastinê dikin. Banga we taybet ji bona xelkê Dirbêsiyê çi heye? Banga me her însan îro xwe biparêze, her însan xwedî li xwe derkeve. Îro em xwe neparêzin, bi rastî şerekî herî giran li ser me ye. Îro her çarperçeyê dinyayê li me bûyî yek. Em bi hêvîn her însan îro xwe biparêze û xwedî li xwe û bajarê xwe û li taxê xwe derkeve. Gelekî spas qewet bi ji bo we saeta we xweş be. Serçave li ser. Gelek spas xweş. Serçave. Berê Hesekê çavê xwe bidît nawe kilkiriya qurban no. Bînerên hêja wekî ku we dît hêza cewherî her wiha li kêleka wê xelkê navçeyê ew bi xwe ji derdikevin parastinê dikin. Em jî dibêjin balkêş bin, baldar bin, parastinê bikin, xaka xwe û malbata xwe û zarokê xwe xwe bi xwe biparêzin. Tavê keliyê bi xatirê we.